Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje ke baphulaphula ndiniphathele phaa laa nto kuthiwa ke yi-transfer news, ngamahlebezi kuthiwa zii-rumors ke baphulaphula, ngoba ke akukabikho nto ke ithe yabekwa phantsi ke yagxininiswa yasayinwa okubana ke aba badlali ngabanyani na bakwezinye iitim, kodwa ke ikhona ke amahlebezi avele apha ke kwi-transfer window kaJanuwari. Masiqale ke phaa ngeqela ke leKaizer Chiefs baphulaphula. Kaizer Chiefs ke nayo amakhosi ke kuthiwa ke asemveni kwale player kuthiwa ke nguYusuf Maart. Nizamkhumbula ke uYusuf Maart ke into yokubana ke ngomnye wabadlali abadlala phaa kuSekhukhune United, umfana omdala ongukhapteni odlala kakuhle kakhulu, futhi ke naphaa kuBafana Bafana umfana omdala ke unyathele kakhulu. IKaizer Chiefs emveni kwakhe umfana omdala, kodwa ke iphikisana phaa ne-Orlando Pirates. Kuya ke phaa kuNathan Sinkala, nizamkhumbula umfana omdala, indodana ephuma phaa kwelaseZambia, kudala ke edlalela ke iitimu ezinamagama. Umfana omdala olala phaa, udlala phaa itimu yeStellenbosch, kodwa umfana omdala neKaizer Chiefs iyamfuna, futhi ke ne-Orlando Pirates nayo umfana omdala isemveni kwayo, kodwa ke iKaizer Chiefs nayo yiyona timu ke isemveni kwakhe umfana omdala. Ukuya phaa ke kuSiyathemba Sithebe, umfana omdala ke yena ke seyibethelele ke isignature yakhe phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Kuya phaa ke kumfana kodlala phaa iqela ke leRoyal AM, uVictor Letshwayelo, naye umfana omdala kuthiwa ngomnye ke olindelekileyo into yokubana agaleleke phaa kwelaseNaturena, ngoba ke nesikhulu seRoyal AM phaa uMamkhize uyibeke yacaca ke emveni kokubana kuthiwa ne-Orlando Pirates ke iyamfuna lo mfana, kodwa uMamkhize ke wayibeke yacaca wathi ke ulinde imali ephuma phaa eNaturena, ngoba uthi wenza umzekelo wathi yena xa kunodibana uDoli, kudibana uBilliat, kudibana uLetshwayelo, iKaizer Chiefs ngeke iphinde ke ibe nantanga apha ke ku-PSL. Loo nto ithetha ukuthi ke uMamkhize eyona tim ke ijongile into yokubana ke mayithathe lo mdlalo kwaVictor Letshwayelo ikwayiKaizer Chiefs, not ke i-Orlando Pirates, ngoba ke angatsho kanje athi ke unombono kaVictor Letshwayelo ehleli phaa noDoli kunye ke noKhama Billiat. Loo nto iyakuxela into yokubana ke uMamkhize eyona tim ke amkhululayo umfana omdala makabheke kuyo ikwayiKaizer Chiefs, lowo ke nguVictor Letshwayelo umfana omdala. Kubekho iindaba ke zikaBongani Zungu, naye umfana omdala ke kuthiwa uzawugaleleka naye uzawubuya. Akhona amahlebezi athi umfana omdala naye ke uyabuya phaa kule season ke umfana omdala. Singazi ke noba ke njengoba ke iKaizer Chiefs kuthiwa nayo yeyona team ke isekuqaleni phaa kuBongani Zungu, ngaba na ezo ndaba zawuhamba kakuhle, ngaba na uBongani Zungu naye umfana omdala ke uzayisayina na ikhoka, uzayibethelela na isignature yakhe phaa kwiqela leKaizer Chiefs baphulaphula leyo ke, okanye ke zii-players ke ezithe ke zaxelwa kwi-transfer window, kodwa ke ngamahlebezi le nto kuthiwa ke zii-rumors baphulaphula. Kodwa ke ngalo mfana ke yena ke kaSiyathemba ke Sithebe umfana omdala ke yena ke sephanga phakathi ke kwalaseNaturena. Nani ke baphulaphula ngake ningene ke nisho ukubana ke niva njani ke ngezi ndaba, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.